Kommune Kujallermi politikkikkut ataatsimiititaliat ataavartut arfinilinniit sisamanut ikilineqartussanngorput. Taamaalillunilu aamma kommunimi ingerlatsiviit arfiniliugaluartut sisamaannanngussallutik. Taamaaliornikkut innuttaasunik sullissineq pitsaanerulerlunilu sukkanerulersinnaasoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep qularutiginnginnerarpaa. Pisortat qulaaniitit ikilisaritsigit. Ini assaat amerlanerusut akissaqarfigilissavagut innuttaasunut toqqaannartumik sullissisussaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Ilaqutariit Christensenikkut ernertik 12-inik ukioqartoq aallartoorfigitinnerata kingorna 2002-mi annaavaat. Nunatsinni aallaasiit eqittagaanni parnaarsaateqarnermik piumasaqaatitaqalernissamik siunnersuut angajoqqaat qitornaminnik annaassaqarsimasut taperserpaat. Ilaqutariit Christensenikkut Arsumi najugallit 2002-mi tupannaqisumik nalaataqarput. Pisoq soorlu ippassaq pisimasutut ataataasup eqqaamavaa. Ullaammat savanniarnikuullutik ikkamik unnukkut arfineq nereriarlutik anigamik. Taamaalillutik aallaamik inuarsimapput kinaassusersaarnianngilanga tassani. Tassa ilagisimavai taakkua pinnguartut. Taamaalillutik aallartoorfigitinnermik kinguneqartumik imaattissimavoq. Aallaatissimavoq. Nuka Piitap ukiut 11-it matuma siorna pinnguarnermi kingorna inuunini annaavaa. Taama pisoqarnera angajoqqaavisa ulloq manna tikillugu anniaatigiuarpaat. Ila ajortorujussuarmik tamatta imaattorparput. Atugarivarput. Tassami puiorneqarsinnaanngilaq ulloq manna tikillugu tamakku. Tassa aallaasut maaniinnarmi ajoraluartumik pinnguarineqarlutik taamatut nalaataqarnikuuvoq sakkortuumik. Taamatut nalaataqarnikuullutik imaannaanngilaq. Ima. Qaqeqqinniarnaqaaq. Sakkortoorujussuuvoq taamatut tupannarluni. Aallaasip eqittagaani parnaarsaateqarnissamik piumasaqaateqalernissamik Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuuteqarnera Jørgen Christensenip nuliatalu isumaqatigaat. Tapersersortorujussuuarput taanna. Uagut isumaqaratta qangali taakkua ingerlanneqartariaqartut. Ila sineriatsinni piniarnermut inuussutissarsiutit amerlagamik. Taavalu ilaasa aallaasut nakkutigissanak ajoraluartumik. Taamaalillutik qangali ilersinneqartariaqaraluarput taamanikkullu. Aallaasersorneq eqqunneqarneraninngaanniit. Inatsisiliullugu taanna atorneqartariaqarsimagaluarpoq uagut isummatsinni. Jørgen Christensenip angerlarsimaffimmini aamma piniutiminik aallaaseqarpoq. Nuka Piitap peerunnerata kingorna aallaasip qanoq isumannaatsumik isumagineqarnissaa Jørgen Christensenip pingaartinnerulerpaa. Tassa uagut aallaasikkut immikkoortarput taava sinittarfimmiittarput imassai. Tassa angerlarsimaffimmi uagut eqquttarakku aallaasigut. Taava sinittarfimmiitittarparput uagut kialluunniit allap nalisarpaa meeqqalluunniit sumiit imassaat. Tassa immikkoortittarpatsi. Ja, tassa taamanikkullu tupannitsinni katannavianngilaq utoqqaligaluarlutik taanna attatiinnassavarput qularnanngitsumik. Isiginikuusarput sakkortunermik. Taamaammat aaqqiissutissamik Jørgen Christensen aamma nammineq siunnersuutissaqarpoq. Siunnersuutigisinnaavara taamatut sapinngisamik tamaat inatsisit sukaterneqarnissaat aallaasinik tuniniaasartut aqqutigalugit soorlu aatsaat innersueqqaarluni aallaamik pissarsisoqalernissaa allatut ajornartumik taanna uagut kissaatigisariaqassavoq. Artorsaateqaruit kisimiittutulluunniit misigisimaguit ajornartorsiutitit pillugit oqaloqateqarusullutit taava Tusaanngamut sianersinnaavutit. Oqarasuaammut 801180-imut imaluunniit SMS-erlutit 1899-imut. Sisimiuni tunillatsittut 16-it aamma Nuummi tunillatsittut 18-it tallimanngornermiit ullumi marlunngornermut nalunaarsorneqarsimapput, taama nunatsinni nakorsaaneqarfik nalunaaruteqarpoq. Taamaalilluni Sisimiuni Nuummilu malunnartumik tunillaassuuttoqarpoq. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup kisitsisaatai nutaat naapertorlugit ippassaq ataasinngornermit ullumimut inuit 961-it Kommuneqarfik Sermersuumi misissortissimapput. Taamatullu aamma Sisimiunit inuit 349 misissorneqarsimallutik. Nunatta nakorsaaneqarfianit tallimanngormat aamma nalunaarutigineqarpoq Sisimiuni Nuummilu innuttaasut akornanni tunillaassuuttoqartoq. Taamaammat illoqarfinni taakkunani najugallit nualluutip sunniutigisartagai eqqumaffigeqqullugit kiisalu akiuussutissamik kapiteqqullugit kaammattorneqarput. Kommunini allani tunillatsissimasoqanngilaq. Inuit tallimat arnaq 18-inik ukiulik angutillu 19-inik, 23-nik, 24-nik aamma 27-nik ukioqartut illoqarfiit pingaarnersaanni sisamanngornerup unnuaani tillinniarsimasutut pasineqarput. Nuummi angerlarsimaffinnut arfinilinnut sapaatit akunnerata siuliani sisamanngornerup unnuaani tillinniartoqarpoq. Innuttaasulli eqqugaasut ilaat qujanartumik alapernaappoq, politiillu suliamut atatillugu paasisaqapallatsillugit. Innuttaasoq alapernaatsoq tamatumanik qujassutissaqarfigivarput, taassuma tillinniartoqarneranit akunnialuit qaangiuttut sianerfigaatigut. Taassumami tillinneqarsimasut ilaat Facebookikkut quppernermi Købsal Bytikkut pigisani tuniniagaagunartoq oqaatigaa Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Julie Senderovitz Bendtsen KNR-imut oqarpoq. Taamatut paasisaqareerlutik politiit pasineqartuni misissueqqissaarput, tillitanillu arlalinnik nassaarlutik politiillu nalunaarutiginnittoqaqqaarneranit ulloq ataaseq qaangiutinngitsorluunniit inuit tallimat unnerluutigaat. Kommune Kujallermi politikkikkut ataatsimiititaliat ataavartut arfinilinniit sisamanut ikilineqartussanngorput. Taamaalillunilu aamma kommunimi ingerlatsiviit arfiniliugaluartut sisamaannanngussallutik. Taamaaliornikkut innuttaasunik sullissineq pitsaanerulerlunilu sukkanerulersinnaasoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep qularutiginnginnerarpaa. Upernaaq kommunalbestyrelsimut qinersereernerup kingorna Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit aquut tigugamikku kommunimi allaffissornikkut allanngortoqarnissaanik neriorsuuteqarput. Allanngortiterinissarli Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep ulluni makkunani ulapputigisaasa ilagaat. Allanngorterinissami eqqarsaatersuut arlaqarsimaqaat. Kisianni tassa inissikkiartorfigiligarput una aappasippoq ataatsimiititaliat tassa arfinilinninngaanniit sisamaannarnut ikilisinneqarnissaat. Kommune Kujallermi politikkikkut ataatsimiititaliat ataavartut massakkut ima inissisimapput. Kulturimut sunngiffimmilu ataatsimiititaliaq ingerlatsivillu meeqqeriveqarnermut atuarfeqarnermullu ingerlatsivimmut kattutsinneqassaaq. Inuussutissarsiornermullu ingerlatsivik atorunnaarluni inuussutissarsiornermut inerisaavimmut Innovation South Greenlandimut nuunneqassalluni. Atorunnaartussat tassaassapput kulturilerinermut immikkoortortaqarfik taavalu inuussutissarsiornermut immikkoortortaqarfik. Kulturilerisortavut atuarfiit ataanut inissikkusupparput taavalu inuussutissarsiornermut tunngasortaa ISG ataanut pulatillugu. Taamaaliornikkut innuttaasunik sullissineq pitsaanerulerlunilu sukkanerulersinnaasoq borgmesterip Stine Egedep qularutiginnginnerarpaa. Massakkut pisortarpassuaqarpugut, pisortaararpassuaqarpugut, sullissisussat innuttaasunik akissagut taakkununnga annertunerulissapput pisortat qulaaniitit ikilisaritsigi. Ini assaat amerlanerusut akissaqarfigilissavagut innuttaasunut toqqaannartumik sullissisussat. Nanortalimmi Narsamilu kommunip allaffiisa pisortassaanik aamma atorfinitsisoqarpoq. Taamaaliornikkut illoqarfinni taakkunani kommunimi suliat soorlu isumaginninnikkut allatigullu tunngasut sukkanerulissangatinneqarput. Piffinni soorlu Narsakkinni Nanortalikkinni akuersissutigineqartussat imaluunniit suliat aalajangiiffigineqartussat aalajangiiffigineqarsinnaanngussapput. Taava sukkanerusumik innuttaasut sullinneqarneq taamaalillutik maligiartilissavaat. Kommune Kujallermi ataatsimiititaliat amerlassusaat ingerlatsiviillu aaqqissuussaanerat ukiup tulliani juunip aallaqqaataani allanngortinneqarnissaat kommunimi sulisunik soraarsitsinernik kinguneqassanngitsoq borgmesterip Stine Egedep neriorsuutigaa. Issittumi atugarissaarnermik ilisimatusarfik nutaaq Nuummi oktoberip ulluisa 27-anni ammarneqassaaq. Tassa Issittumi atugarissaarnermi pissutsit assigiinngitsut, soorlu inuuniarnikkut ajornartorsiutit, innarluuteqarneq, isumaginninnermut politikki, meeqqat atugaat, imminut toquttarnerup pinngitsoortinniarnissaanut suliniutit pissakinnerlu Issittumi atugarissaarnermik ilisimatusarfimmi ilisimatusaatigineqarsinnaalissapput. Maani ilisimatusarfimmi immikkut ilisimasallit suleqatigiillutik ilisimatusarsinnaalissapput. Soorlu aamma ilinniartut ilisimatusaatigalugu allaaserisaqarnerminni naapeqatigiissinnaalissallutik. Suliffeqarfiillu Issittumi atugarissaarneq pillugu assigiinngitsutigut suleqatigiissinnaalissasut Issittumi atugarissaarnermik ilisimatusarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Steven Arnfjord taama oqarpoq. Issittumilu atugarissaarnermut tunngasuni nunatsinni ilisimatusartoqarsinnaanngornera immikkoortortami pisortap Steven Arnfjordip sociologiusup nuannaarutigaa. Vi får simpelthen et sted, hvor Atugarissaarnermut tunngasuni ilisimatusarfeqalerpugut Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisoqarfinni assigiinngitsuni kommunini aqutsiveqarfinnilu assigiinngitsuni paasisanik katersuivittaassaagut. Assersuutigalugu inuusuttut suliunnaarsimanerannut paasissutissat tunuliaqutaat innarluutillit sinnerititaaffii pillugit paasissutissat angerlarsimaffeqanngitsullu amerliartornerannut paasissutissat katersorsinnaalissavagut. Steven Arnfjordip Københavnip Universitetiani lektoriusoq Tina Jensen peqatigalugu Issittumi atugarissaarnermik ilisimatusarfik aqussavaat. Coronavirusi Ruslandimi tuniluutipiloorpoq. Inuillu 8 millionit sinnerlugit coronavirusimik tunillatsissimallutik. Maannamullu 225.000-it sinneqartut coronaviruseqarlutik toqusimasutut nalunaarsorneqarput. Innuttaasulli amerlasuut akiuussuserneqarusunngillat DR-ip Ruslandimiit tusagassiisartua Mathilde Kima taama nassuiaavoq. Ilaasa akiuussusertinnissaq annilaangassutigaat. Allalli timip nammineerluni akiuussinnaassuseqarnera upperalugu. Allallu russiniit akiuussutissaliarineqarsimasut atorusunngilaat, Mathilde Kima taama oqarpoq. Rusland 146 millioninik innuttaqarpoq, 29 procentilu coronavirusimut akiuussuserneqarsimasut oqartussat paasissutissiisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Coronavirusimut akiuussutissat pingasut Ruslandimiit ineriartortinneqarnikuupput, tassaasut Sputnik 5, Epivac Corona aamma CoviVac. Indiap avannarpasissortaani ulluni arlalinni siallerujussuareernerata kingorna qarsutsinersuaqarpoq. Naalagaaffiup immikkoortuani Uttarakhandimi inuit ikinnerpaamik 22 ajunaarsimapput. Annaassiniarnerillu ingerlanneqaleruttorput. Aajukulu sakkutuut qulimiguullit atorlugit annaassiniarlutik inunnik qimarngutititsinerit isumagigaat. Ullunilu tulliuttuni aamma siallerujussuarnissaa Indiap silasiornermut naalakkersuisoqarfianit ilimasaarutigineqarpoq. Myanmarimi politikkikkut parnaarussat 100-likkuutaat sakkutuunit mumisitsillutik februarimi imminnut naalakkersuisunngortittunit iperagaapput. Myanmarimi naalakkersuinikkut siuttup Aung San Suu Kyiip partiiata oqaaseqartittagaa iperagaasunut ilaavoq. Myanmarimi tusagassiorfiit taama allaaserisaqartut tuluit nutaarsiassaqartitsiviata Reutersip allaaseraa. Sakkutuut naalagaat Min Aung Hlaing Asiap kangisissuata kujataani nunat Aasiannimik taallugu ataatsimiittartoqatigiivini peqataasinnaanngitsoq Aasiannip nalunaarutigereeraalu sakkutuut naalagaat politikkikkut parnaarussanik iperaatitsivoq. Akerliussutsimik takutitsisimasut 5000-it sinnerlugit parnaarussaaqqasut iperagaanissaat sakkutuut naalagaata ataasinngornermi neriorsuutigaa. Sakkutuut Myanmarimi pissaanermik tigusisut akerliuffiginiarlugit akerliussutsiminnik februaarip aallaqqaataani takutitsisut tigusarineqarput maannali iperagaasussanngorlutik. E-sport timi atorlugu timersuutitut allatulli akuerisaanissaa aamma timersorneq pillugu inatsimmi ilanngunneqarnissaa pillugu Atassutip Inatsisartuni ilaasortaatitaasa siunnersuutaat Inatsisartuni aqagu siullermeerlugu oqaluuserineqassaaq. Spillertartullumi Atassutip siunnersuutigisaa isumaqataaffigaa. Hvor det er stort. Fortnite, FIFA, Call of Duty, Tekken, ilaalu ilanngullugit tassaapput spillit nunarsuarmi unammissutaasartut pimoorunneqarlutillu aallunneqartut. Taakkulu e-sportinik taaneqartarput. Pisortatigoortumillu timersuutitut allatulli unammissutigineqartarlutik. Nunatsinnilu anguniarneqarpoq nunani allanitulli e-sport unammiuaarutitut akuerineqarnissaa. Tassami nunarsuarmi peqataaleriartornitta qanoq ila taanna tuluttut taaneqartartoq mind games eqqarsaatigissagaanni soorlu skakki timersuutitut akuerineqarnikuuvoq taavalu aamma maannakkut e-sporti ataatsimut isigissagaanni aningaasarsiornikkut pavungarujorujorujussuaq killinnikuuvoq nunarsuaq tamakkerlugu unammiartartorpassuit maannakkut piupput soorlu CS:GO tamakku eqqarsaatigaanni Warzone-ikkut Fortnite-ikkut pavungarujorujussuaq allaat timersuutit ilaanninngaanniit imaluunniit timersuutinik tamaanga pajaani maannakkut immaqa isikkamik arsarneq Formel 1-ikkullu minillugu golfikkullu taamaallaat massakkut aningaasartaqarnerulluni allanik timersuutininngaanniit taakku taasakka minillugit. Spillertartullumi Atassutip siunnersuutigisaa isumaqataaffigaa. Jamen, jeg er enig. E-sport bliver jo kun Isumaqataavunga e-sport inittusigaluttuinnarpoq. Nunarsuarmi atugaasorujussuuvoq aammalu inittusigaluttuinnarluni atugaaginnartussanngoreerlunilu. Taamaattumik isumaqataavunga massakkullu inatsisitigut akuerineqanngippat siunissami akuerisaajumaartoq qularutiginngilara. Atassutillu siulittaasua Aqqalu Clausen Jeremiassen isumaqarpoq timersuutitut allatulli unammiuaarnermi aningaasartuutaasartut matussuserneqarsinnaasut. Taallugu soorlu taamani isikkamik arsamik taavalu assammik arsamik unammiartartut ilaa avammut aningaasartorfiungaatsiartarput. Kisianni aamma e-sport taamani akuerineqartuugaluarpoq uku gamerit. Naatsorsuutigisinnaavarput tassa taakku spillertartut gamerit. Naatsorsuutigisinnaavarput illuatungaani aningaasarpassuarnik aamma nunatsinnut isertitsissasut taakkulu aningaasartuutigineqartut imaalinnerinnermut matusinnaanissaat naatsorsuutigisinnaavarput. E-sport unammiuaarutitut timersornertulli akuerineqarnissaa Atassutip kissaatigaa. Timersornerlu unammiuaarnerlu assigiinngissuteqartut siunnersuuteqartup nassuiarpaa. Uani oqaaseq unammiuaarneq sport pivarput idræt eqqartunngilarput idræt timersornerugaanni taassumalu aamma immikkooruteqarnera ersarissaarussimaavarput. Nunarsuaq tamakkerlugu maannakkut e-sportimik unammineq tupinnaannartumik qaffariartuaarami taavalu inuussutissarsiutigalugu allaat ingerlanneqalivissornikuulluni. Tamannalumi spillertartup sport aamma e-sport assigiitsiinnarpaa. For mig er det ikke så stor forskel. Det er jo en konkurrence. Det kræver Uannut assigiinngissuteqarpallaanngilaq, unammineruvoq sakkunillu piginnaaneqarnissaq pisariaqarluni. Isummannik najuuttuusariaqarputit, suliassanullu tarnikkut nukittusariaqarlutit, taavalu tamanit isigineqarsinnaallutit. Taamaattumik assigiitsiinnarpara. Så jeg ser kun store ligheder. Timersorneq pillugu inatsimmi e-sport timi atorlugu timersuutitut allatulli akuerisaanissaa siunnersuuteqartut Atassutip siulittaasuata neriuutigaa. Eqqarsaatigilaartigu maannakkut nunatsinni gamererpassuit taakku e-sportertartorpassuit maannakkut toqqorlutik angerlarsimaffimminninngaanniit taamaallaat ingerlasuusut kattullutik pileraluarpata taavalu nunanut allanut unammiartalerlutik nunarput nittarsaallugu ataatsimoorlutik tassa taamanna sumiugaluarnersoq immaqa Warzone-imi taavalu Fortnite-imi tamakkunani FIFA-mi. Timersorneq pillugu inatsimmi timersuutit allatulli e-sportip akuerineqarnissaanut aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartuni aappassaaneerlugu novembarip qulinganni oqaluuserineqassaaq. Qanorooq naanialissavarput. Illeq unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat sammisassat ilagissavaat nerisassanut tunngatillugu nunani avannarlerni nersornaasiunneqartartumi Embla Food Awardsimi nunatsinniit aallartitaqarluni innersuussisoqarsinnaalernera. Aammali eqaarsaartut oqaluuserineqalerpata eqaarsaartunik toqqaannartumik takusaqarsinnaajumaarpusi. Unnussiorluarisi.